Arikugambira aha mukoro ogu, Rwakandare arejumiriire ab'eby'obutegyeki abarikwenegyeza okubaganisamu abantu barikwegyekyerera enganda nangwa n'ahu barikukomooka arikugira ngu nibirabanisamu entunguuka. Twagikwatsa furaaga y'ekibiina kya nrm okuza kuronda akaruuru ak'owekitiinisa. Rwakanda ayongyire yaashoboorora ngu omuntu weena orikurondera akaruru aha diini nainga enganda ogwe naaba ataine ebi ayorekyereire kureka kuba ndamiisa eihanga. Mwahurira omuntu orikukozesa ediini n'enganda omu by'obutegyeki nainga omuntu omuuka ogutakwendeza Uganda ebirungi. Nrm ekaziika ediini n'enganda omu by'obutegyeki, orabiziikuure nooteerera emizimu akadingidi k'eraazi yaarugayo niiwe oraatandikyeho. Robert Rwakandare yaahiga ab'eby'obutegyeki n'abeebembezi boona Okwebembeza okushomesa abantu abikwatiraine n'okubinga obworo omu maka gaabo. Uganda oku baakubaasa kuruga omu bworo bakabinga obworo bakagira akasente omu nshaho. Enguuto ni nungi egyo neya boona, amashomero ni marungi ago naga boona kwonka entaasya y'eka egyo neyamba iwe na famire yaawe. Bamwe aha bahagizi b'ekigombe kya nrm Bashabire abanyakibiina kukwatanisa na Purezidenti okurinda ebyakozirweho nangwa n'okurwanisa obushumankuzi. Na munonga ekyabaire nikireetera abantu okutoora oku n'okutarakuratira ebikwatiraine n'embuzi. Tikirikuhurira punishment nk'etariho abantu ababaire nibakora embuzi bakora kurya esente omu muringo ogutari gwe. Purezidenti nyowe omu ngamba ye mwena abari aha baingi mukashushana nawe. Ihanga ku ririboneire. Nikyo orikureebera nawe yaaba naareeta za akareeta nads, yaareeta wealth creation, yaareeta boona abagagaware, hati areetsire PDM. Bakye omushaija akaakozire mwena ogu akora ata? Omushaija akaakozire? Torikureeba ngu esente ziizire n'ahansi? Kandi we ori chairman w'ekibiina ekya Muzeeyi Tova Kumeini omuri Ntungamo, Jackson Karuhanga, yashoborora ngu obwahati batandikire ehururu y'okusherura obuhagizi okurugira kimwe aha byaro mpaka aha disiturikiti. Kutandika na n'Orwokubanza orwo orurikwija, turiyo tushuuma ahansi buri seero nitwenda kukora abantu nk'aba. NRM eine abantu 30. Itwe twenda kukora abantu nk'abo. Ku oraabe nooyenda kukyanga, akihakanize. Aha muruka nitwenda kukora abantu nk'abo. Bamwe omu beebembezi omu disiturikiti egi eya Ntungamo barimu rdc Miriam Kagaiga hamwe na Chairman wa disiturikiti Samuel Mucunguzi nibashoboorora ngu obwahati okurinda akaruru ka Museveni nikyo kyakubaasa kutambira eihanga eri. Nk'oku mwija kukwata orumuri rw'okuronda akaruru ka Purezidenti Museveni omu maisho ga Dayirekita Ruhwamu, omu maisho g'omujwekyerwa wa Purezidenti rdc wa Ntungamo. Nyenkyakare yaaba enjura egwa, yaaba omushana gugwa, ebyaro bya Ntungamo byona nimubimanya. Mugyende muronde akaruru kanyu ka Purezidenti. Hati niinyenda tweraganise 98 paasenti. Sayininge. Tikwe? Kandi nyowe tinyehakanisa. Baahiga abantu boona okuza enyima y'abakwatsire ebendera z'ekibiina kya nrm omu karuuru akarikwija. Mbwenu murekye banywani baitu ba independent abashaija nimanya abarashwireho abakazi nomuha okwongereza omukazi orire of course nimanya nibingi ebibakuba barabiremu nanye nkaronda akarungi haza kansinga abantu bajya ngu abantu ngwire okwija independent navuga nti nyowe tindikubaasa kuruga omu baasi ahabw'okuba nyowe tinyine tinyine sente z'okutandika ekibiina ekyangye bundi bananzitizire nakitandika nibwo ndiruga omu baasi. Obwahati ekibiina kya Muzeeyi Tova Kumeini kyamara emyaka eshatu nikirondera Purezidenti Yoweri Museveni akaruuru kandi obwahati kyatongozibwa omuri Ntungamo obwo okuronda akaruuru kurikweyongyera kutagata omu ihanga ryona. Gashakwa Samuel Ahumuza habwa Tayari West y'omuri Ntungamo.